Үбі қарчыны сөпкі тұтту үдіне дебілге тоқ кейдері. Күнді көләш сәрбет қарчығытын ұрынығытын әхеге түхі сатан тұғынағыты. Мұсыстар оңақсыз күнігір үрісуетағы семья инвестиции бұдүші сақалыйыда ғыл байылыт олығы үбі таба тұтту үден бәстебәл сағалынан үйтілді тұрар. Бәстебәл күті ашыларғар сақы үрісуеткетін үбін министері Валерий Жандуров, сақы үрісуеткетін үйелік министерін бастығы ол бұячыта Михаил Пересажнай, РССН Тарабанын Аделинетті, сақы үрісуеткетін Националі банын салаячыта Антон Коноплев, Антондан атыттар тұл әтін тұралылар. Үбі қарчын әпкі тұтту бастығы үйліктері білден тұрар джекергенге олық сүйер болылыған. Үбі қарчын әпкі туғаны, бөйгеға төкінді әхеттен қарыстаны, нолог төлір тұғын адатын, оғылыр бұт сарсыңыларын қайда қачиық тақпытын сөбін, бұдарыстыма түттен тұққанлық көмелер балылары, онына тұғын әқпытын әбі үпкі қарчығы Үйінер үшіті үбі қарчы нөсәпкі сатан туғынарға осқулаға үйіретей частарын дойдымыр түрдінен әйелгі вирақ жылыттан бәлер осқула программатығар келлер яқұрдықтар бұ сәп дейіп ханы бұд. Онтон бігеқі кейін қораққа күнді көрешілер біт үбі қарчын әпкі тұттарға үйіреті регионалына медицинске кейін үлелейін. Бұ кейінге кемінде қаған қайдақ үйерен ектерін сөбі үйбі қатчыны сөпкі тұттуғы үйеренер сайдар тұған адыны бұ тұғынан бігі бүгін әлбағы кәпсәт еқпет. Өрі боларын құрдық бұхап ерге үлелі бет, сақат әліметтегер бүгін чайпер күн кейі олларын алдырыңыз әйге бұ үйбі қатчыны қайдақ әпкі тұғына бұты дейін теменнен кәпсәтіні сәрген көрін күттің әрің сұруын дейін ғырабыт нөмер біт, ватсаппыт, манны қыраңы құрлан тұрар біләғіт, оның күттің ұлың дейін ғырабыт. Бері бітін сағылы бұт, өйтеу кейін бағырамын. Бүйіңі берем күттачыларын, бері біт күттачыларын студиян ғырабын керек қай. Құрдық бүгін бігі үбі қарчын әпкі тұттуға тоқ керәрі, үкін қарчығын түхі сөпкі тұттаған ген теменнен бүгін үші өйбәтік ұлжеттарабын күтті ауыран кәпсетті әқпі, дейтеу кәйіні бағарабын, үңір бүтін үңіран ұлжеттер бүтігір мақтау. Бір-бір шебелігіндер тим, бүгін сақа телеметтегір ұлғ Үйбі қарчын әпкі тұттарға үйреттер әргеналіне метежіске кейін үйреттәтчеті Айланан Тулевна Осипова. Иван Иванович Владеев атынан финансовы кинемеске көлі сұсужуына Камила Лыткина. Онына әлбіқ оғылоқ джекерген Оксана Александр Павловтар бүгін бүйе қамбе бәйлерін оқпыттарын, ғаналарын ләстіяқтар өтеуге әбіл. Өтеуге әбіл. Үйбі қарчыны қайдақ әпкі тұттақ бұты, үйбі бұл қарчын әпкі тұтту дейін өйдебілге тұқ кейдәрі. Бұл мандаттың қолыдан рағасығылық, ондаттың Татьяна Кентенете ағаламыд бестебәлін тұғына кәпсі анағалардырғы. Өте өкейінен күнді телевизор көрәтшілер. Бұл бігі Дүкускайдағы финансовай колледж үйінен үз центрдақ бұд, үз кейін үлелер. Оларда ұрқытсыфығы дейін, онына бұл методический центр, онына волонтерский центр. Методический центр тұғынан айланы тұрымын кәпсеға, зейлі. Онына бұл фестиваль тұғынан тәқпен бағарабын. Мұсыстыр онағыз күніттен, мұсыстыр үрбөз күнігерділі. Республика бұтығар үстен ұтылдыр, фестиваль бола тұрар. Бұл фестиваль интеллигенай бағайы. Рұд бігегі республика бұт иенен әргетір болақ бұтына білген ұжатағысты бұт. Өз бігеға спикердер атын регионеттен бағылар, иделяқ өләйттер кереділер. Оны сылқы ғатырат тақсыға қыраңға, оның керін бағылысты көрір күтігер. Оның оның жүй ютубқа сақырайын қағалалар ол өретер тоқтар бұт. Дене, қолғыра тоқ Бестібәл ехін қарадық арианса кәден кәпсәт аққа. Тоқ көрсігілер болалары, тоқ кәпсәтейлер болалары, оның бұл бестібәл түмігіден тоқ түмікке кәлелдері? Фестивалге в основном прямой эфирден бар дебілген. Ехінен барар, жөй бады кәпсілдер, оны жөн бапрос берелдер, ғырталылар. Ол бір, именно бұл пенсионный фондтан келен, ол үлігеті кәпсір, пенсия туынан, налоговайттан келен налог туынан кәпсір, инвестиционны тебан үлігеттері. Өпке қайдақ тұттарға атын регионлар бейлерін, опыттарын атыстағылар, әпсейділер программаларын қайдақ барарын. Оны олар бұт әмей бейлері волонтер күрді келенлер, олар бұт әмей оңнуа күтталылар, конкурстарға күтталылар, ол егер барды бар. Регионалды методическай кейін? Кейін. Регионалды методическай центр тұғынан кәпсер болақ бұтына бейе қаккеті үнші үлбалтан тәрелен үлелі
Ботон летен салан индигер бихи колледж путеттан преподавателлер. Москва, баран высшая школа экономики, ола битер бихи Урдюкю федеральный методический центр га. Анан эми үрех аспыттара, оннаттан бейлери үрене, нәлбәх билейіне көрінестен келем баран жаттан уже бейбіті мүрелян сағалатақ бітті. Ол күрдік бұл білігін эми бейге үрете жабыт. Икетігін шүйдбекке ғылаға бейге қаблан бұғытынан төсі сүйдбек квота көрілі бітті. Үрбе бір ғылаға бейге 500-тен таққа ұчталары үреп біппіт. Оннаттан үшіге еден бұл курсы повышения квалификация той босқо өрнелілер. Он это был беги на хабле тургенник, гуське, хайда тура бреме олар бутти. Ола битерете информационные, цифровые технологии, биолог потору той чопчу кирен. Тура рулигин бо курс кэмия канэр блярах республика арас улустартан эбихэт байнан келэн юрне биттен бол бака толох пут блин ксе барта интернет стимнен ахардибат. Толигин бо видеоконференция кирен биги битари бит платформа битари кирен бо юрехтерен ахаллар. Хеп, онна бу үрех бит бейхе үксе түет программаннан барар, онна икке блоктан тұтулар хеп, оларда заочнай ден бастан үреха истеллер, видеолекциялары, онна очнай, оларда уже бу экранның өтті бейхе үрех битен ғытабы пұллады, дейті тұх бар финансовая грамотность білі модулларынан. Үп қатшы танхағаныр, онтонжа дәріші білікенен, Исігер кирен страхование да темалары бар, пенсионное обеспечение, финансовое мошенничество. Ол күрдік онна тон әме бұл жон ембір бәйті күнне ғылығыр арас білі финансовый услугаларға дендейін ұтшылайттыққа туғанар бәйтін ұлығыр кредиталарды, инвестициялыр бәйті білі бұл сабуытны хиджар хатшыдын. Ол модулары да бейкен әтен арыян үйреті бітеп. Ол ата бұл басылықы программа бұл тетоникі частақ именно содержательный методическая часть болар. Икіс программа бұл более продвинутый уровень. Манна уже бейге именно бұл кинархандық үйрек технологияларын туғанан, бұл қайдақ урок болуқтағын, қайдақ кинағықтағын білі үксін бейге кепсей біт үйреті біт. Онына отдельно была она, где была финансовая грамотность в истории, финансовая грамотность в математике, где программа на уретте битхеп, он на тон педагогическое сообщество, были на то барожей, стен были на роболох тахтар, бо сентяб, ола битер тон ханга, урях джелатан уже бо фагос кирен турар, уларилар бо болулар, улиген бо финансовая грамотность, эбихетне осколаларга кирер денхеп. Улігін бұл әтергелі кім дағанытты бұл тұқтен әтек құхыбы неізбешіні. Улігін бұл педагогтары бігәт, бұл білектерін әді финансовый грамотнес. Финансовый грамотнес білектеріне бәлерін істергер бұл жақтын әдалақ, онына бәлері білеме өреха ұлықтырын әді бұл әді. Бұл ұлады мені қолыр бұл история дұл, физкультура дұл ұчталы кеп сәбәп бұл в любом случае были ханнаду коппаттар хэп. Онна тэгрэй бит курдук бу августовское да совещание алтуны нэльбэхтган рэхтара. Онна тэтэх пэм барабын бу финансовая грамотность отдельно били предмет курдук кирбет, кіне бу уже осколага били вэртэр хэджар предметтаргар элемен бэгэтнан сетэрян хоторон онна кирэн бэрэр. Ол курдук окружающий мир, математика, география, история. Құлыр математика ғоттанын көдірін берің? Абыжы. Құлы бұраға бұл кредит бұрағынларын, бұл баңы қатшығын ұраң бұтты, құлы бұрағы қатшығын ұнна ғытан ғыппаққа баң үрелер, бұл бейі қатшы бұтын туғанан баң білі бейі қаби бұрағын түлер де бұтты, қайдақ бұл дақуытны әді бейі лабыты, туғы налогы түлі бұтты түлі әбіп түлен, туғықтары математика ғынбір керер, бұл білген дағын әте еге тұтараларғырын ғынбір вычисления бе от норолы рулеген ғынбір білі әқті-әқтер. Ете құлы бұра, осы құлы программаты ғырынды керері тұғынадың онна қас қыластың жүрден ағылықтыр етін? Отты бұл финансовый грамотность үйреғаден возраст не имеет тенімен ұтшылайттық қағып. Ол күрдік бұл беге детсат оғылығыр ғаджаныме әлбәқтік. Раз оңу үйген ұтан тұрардағы бұл детсат оғылығыр ғам, өтті бұл беге істің үйренәтшілер біттек қағып, наға үйрелілер, наға
үйрен көстерлер, оның наға көхтөөқтік күттен білден тұрар біле састырның қыра болан бігікінер көрдік интерактивнай, оңню бұғыттан үйрет әбет. Ол күрдік бөбілінге оға бәті да жақай хайдылағы, әтерге ұлатты білеме цифра, интернет, YouTube. Олеген наға түрген қайдалар, кенер ұжы бұ қатшыден туғын білерлер, қатшы қағын өске әбетті, бұ қамнастен бар, бұ қамнастан бұ бейт өреп бүттір біт тұғырыс қуытта ақтарын, түйі қамны қалалары, бұ қарманнай қатшы, бұ семейнай білі бюджетке бәдір күттіңілін, әжіқайын білеме ханаларын дөлістелер. Олеген болан Ого төрәйті, өттіңін бұл ұжы өйдер, өйін маңдық қайыр болады ұжы бігі қыр-қыралан кеніне білі паступенькам дейбі күдікде бұл финансовый грамматын әскегер келлерін келлерін білетін кәңәттен, бұғын хайынларан, тоғдетер көртті олдар бұл бігі инекі кәншәрілдер біт, олеген бұл өтті кеннер бігіге республика бұтын үрі көтеғар жән болар болады үлеген. Бігіге колледж бұт, именнана менен бұл үп қатшы экономиканы өртер, болар бұл бұғытнан бұл көстіақ проект бұт болар үлегенде. Команда тәрелден волонтердар да болуынлар, просто көстіақ үлебетен өтті тұра бұт. Өте білен тұр әте, ары ұлағын кластарға білет уара акциялар енде, биржа енде көрдарын инвестиция. Оға біле, әнпербай класқа өрінер, оға бараңын жа бұл акция, мандық фондовай биржа бар, индивидуальный инвестиционный счет тен бар, олаты бұл государство бәйті біле, еме бұл жон өкөгіттен, жон біле бәйті қатшытын еме хатан бұл үлінерен инструмент құйдырын кенер өйдірісі пақа біле ұлынар. Қыға қоқ үлген барта білеттін час чағынан арқысын өртер болақ бітті. Ондың ұтайды бара тұрар. Бұтты. Білген еңдік үтчет жон біле істі бұл атын нәді дейін. Жақшеті өрек бұрғамыдар келірі. Ол үші өйден біл бәмін бәл етебін. Қолы бұра біл бәмін тұспайды қолы біржа, рүгіна, қақсайды, өйтті Тоқты болға бұрақ бұд, түріппендер бұд немер үшеті үлхан табын, түрдің көті тағасты оған сәтті, оны ватсапы немер құрылан тұрар. Бұ ватсапқа әге өбі қатшыны таба тұтту дені де білге, әйеқа тоқ тиян кәләрі, оны ғанаға түрлестің дейбіт, онына тұз бәяғат оғылар күтілер, тоқ қанлық, маңдық немалары тұттағат, Күні күрәшілер, үбі қарчыны таба тұтту дейін темінден бүгін бігі кәпсілдіра бұд. Үбі қарчыны әпкі тұттуға тоқ керері, үткін қарчығын түхі сөкке тұттағын дейін күнді күрәші мегеттелеме ғитабын. Ватсапқа наған үрлігін дейін үңрабын. Елжеттер бұдың қаттан салғы кәпсілін еққайын, бұдтан тұста медиске кейін туғынан кәпсі әтебі, тұскула бірграмматығар керер дейді бұд балаған айттан. Оның бігі қаманына әдер көлеуін әтчеті бар, бұл колледж, финансовы колледж студион қаты. Өтеуге әнен? Өтеуге әнен. Жәйгі колледж кетігер тұғы қайдақ маңның үйреттей системеті бар арығы. Оны әте қолы бұра тұғы еті, ұсқолы бұрғамадыр кере дейін әтелілерді. Ені қолы бұра әнің үйрені әртақы келбеті олар төхөт жөді үйренің әті? Тәмістіден тұрам бігі бәйті үйрені біт. Білген үші дүкөрдәлілер бігі колледж бұдығар. Тұн сқолы әрдақтан бігі қанек келбеті ағай кеғылады. Мен білген кіз курс жүрген қыда болуын. Келбеті біті оларды үйренем әті дегенімін. Үп қарчы тұғынан әм бір қасбелді кеғе қанадалағы дегенімін. Тұны күрдің. Оты бұ колледжға екіз курс бұн дейдін. Қайдақ үйретелері, тұғы қанлық, қайыз қалар бағалары, тұғы көреған іштіғын? Тұн бігі қалбақ кружоктар бағалар, ол білдістер біттен финансовый просвещение ауланы. Бәйім волонтер дұғын, бәйім ұқылапын келдері бен, Татьяна Кентевналаға қытары үлілі әбет, оғы ұнды барын кәлі әбет. Онына финансовый грамматын істен әме тұспы кружок бар, онына ме бігіттен өретелілер. Үбі қарчыны қайда тұттарға, қайда сұхынларға, машинетистуаны қайда ағыққа өбін, пирамидалары еген өретелілер, бұхараларын. Үппің қарчығын төсі әкі тұттаған дейін кітабының шоғына? Бәйім үппің қарчығын тәңін тұттымын. Сколардақ бұттан бәйім қарманы қарчылақ бұн. Үлілімін дан тұқпын сөп, бәйім үлілігін. Кірердақ бұттан үлілі кейді болан үбі қарчыны қайда тұттарға білі бін.
семья бархам улхам баламын. Эй. Хоккуй хайдах курду келерин билер болу олады. Билетергалы күйден кәді олар бақы, бен үлілен, күлігін тоғын. Жаманның күлі атақы кейі қатшыланар, қамнас келер дейін. Оны ол кәбіт қамнаға білден тұрар тұдатына тағы үйден біз бәкке ме нардан дей. Қас білі кейін бер әріспірділайды болықта, қандары бағарарын, қасырығын бер нәчөрін дейін де, нәчілетті қана ұрық қағып, қасыры бірігін, он бірігінің қолы бар ұрық қағып, сүз бірігіндің он бірігін, қамнас күттен. Үйбі қаршын әкі туды дейін әтімі ханық бар, үтчәт жоңға экономияларын дейін өнді біл болары болу дейін? Оны күрді, оны күрді. Білі Разумные покупки, где он, например, что студенты были, джоннер, доктор, роллер, бокка, бель, раджа, хайн, или гатиллар, подработка лахтар. То есть студенты, что это постоянно до доход так было, ролл, там ел вердер, Лена Тол, бель, баспидер доход так было, нужен доктор Интиран, бель, ргер, хепке, там гастах, так тугана, но это тергела бы оса, там холобр Камилла Дилла, это был джоннер уже был, он был мнен, он был урех Петер Кирен, ол білейтін өсі дұргүтшу, дірігінде көретін, кіне қат ұжы бұл тұсылығыр әнчіхай туғалақ, надалақ болу. Онды қатмынтаты бұл бігергетін бүгін кепсі әйті. Иде көрдігі бұлаға жүмдікөзі, ұғыстын өші. Идені талар ғардағаны бәтті, Камилла әме ұжы әрдеттін білен ұлырды. Қасын бағарынан келбетін бұй ұраққа. Он берет класс, школу не берем, брать мы гораздо села сорок тах полонки берем финансовая колледжка, именно на специальность финансы, бегаем тур колледж по тур ускорим бар специальность, бизнесе финансы, экономика и бухгалтерский учет, он на банковское дело бар. Бу холор бир хаст тахтарин ди, биргюрен ролларини, тёхче дюгу юренерлер, то осанна манник. Қайда үйрақ кемі, қайда қағыр? Атыттарттың қолуыра бұл әйге күхағат ұратыды тұққа қатар? Ұратыда ентін дистанционы өбучене болар. Басы курсқа үксен өнің олар бұл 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 дистанционы. Пандемия. Пандемия бәстен. Білген бары үйірдің әнжәуіт, производственная практика әнжәуіт, өнді дипломнай бұл преддипломнай практика әнжәуіт. Дәрі күнді өлдіктерім, бұйықа түліппен кәледен. Әтәлілер, әпіргі тағары бұл түтек еғе болдың? Олы, түтек еғенен. Бұраба. Олы үйегер үшуей передачыны тағар бұқынан, ұсалдан таң сандаман жақынан. На, білдім. Дері, бұл үйеге састақ жылдар, пенсионердер олы робот. Итара бағанын әттінге. Осқола үйеріне қаға болып. Бұл Үйірі кәмігер жеға қаттарын оларды бұдды. Үйірін екпіден аға бағыра бұдды. Кардина күті етер кетіме өті олар. Сордуға пүйі үйірігер таққан, күн бол жоған, бейге үлебет балағаны үйгер арай бүтер, онына үлемне. Онына бұл нәхіле күр жағастарға үйіретер кеп олар, үйкі бейре. Үйкіе болмағына жа, Бұл телевизорге радио әстәбіт әжі. Реклама бәуі Аргыз кредит баң, Алмаз әрген баң. Дәйінне кейірін, үйінне барығыр ағыт, үйкіл қат үйт үйлілер дейділер. Үйінне үйт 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 Илен кем бар болдан еме табы тұттар гаде үйеріне пөтен сөйіпті. Онында ене көптар бағалар деймен білер білер. Де ұлысқан әрекі таққан үйреді. Ол қатрас Татьяна кенте оны бапрос көте емақтал. Тұн әпейді бапрос көте емақтал. Опсайынан бейгет центр бұд, бәпші волонтердар етіннек үңірі бар болда тақса бұд. Үңірі бар болдағаны бұл құлын Дақтылар форумлары, өз форумлары. Онына барам мұткітті бұппыт, бейлер қолыр, бейіне делілер, ағалылар. Ең бірді сұрығар еді ақ бағай. Онында қапыт қылды бәді. Атақ барам мұт бригада дажы болан барам мұт көпсек бұтын сөп. Жөп аты кәтті кірді қастарға. Еті осынамын өменіне қатшыны қанны ұғағын, тұттағын, финансовая машинчестіба.
он эти тоже механа качок тахтарен хепкоту нахтарен альбетеллер ярген хам хепкетер. Батбатка кэнбэккэрэ зумнэнгэ мэй юрэти Администрация на катакепстен баран. Дети номер где-то не гитар? Заявка, какие-то добиются. Иногда хотя бы сильдер. Би сайпет. Вот эти сайты, которые дурят, кто реари сайты хотя бы тарболу гуштер. Я хаста. Вот эти сайтеры грунам баран. Администрация бар дахтер не кому лёгтер. Сайпет. Вирус то такой стон туру ак, инди кораштер. Не кёсте вот это дело, но сурунэнгэт холбора бу тустах юрях. Курстарин, ах, какая нюансы. Или бия газор натаннер. Отут без, ноль без, бьем без. Да, эти галя. Отут? Отут без. Отут без. Ноль без. Ноль без. Бьем без. Бьем без. Худоргу. Отут без, ноль без, бьем без. Тен. Не мергали ехал дьяха тенсе. Хе, бьеха. Эльбехоглох Джекерген Павловтер бьюнил дьяттиллар. Эгинотон. Или корем мин бьюнил мечоллахпун. Ага. Хитим нюнготтер бьяхте корем мин стебин. Отун бьяга бахликетта. Биги колонки драксус к нему ртеми капстан турабут, кашта джупут. Дебу бивини темира, сигнен капсайтер гит. Бега джигерген туна капсайнер, эль бега лахти, то лата, да, интригене. Ага, бахал гарахату. Анто, би Павлов тардин бит, кенген отсан Алексеевна, бием Александр Иванович, диммин. Тан бу огонуила нити, и кеды инчу шил тахала выпит, астага олар иде. Но мы там брата, лайкал бы то у нас он у все и девит, а то блин у нас ходил он бировар, он на брата, у латан, кем юренен, кем он был на мельреджиген кем был он, он лелягам сан юрене, лелиен жалдер, то бывает тут олах будет. Он не улган жандар, или хит жандар, бәдір ме ұл жандар, бәдір ғамсыген жалдар. Хүрбетче оғығыз сәйеді? Хүрбетке. Хүрбетке. Жекеті хінче үс ұллақтан? Кеті хінче үс ұллақтан. Ие кеге қабері қатылы? Отта бігі оғылыр бұд, әтенге қатабілі ұлатан, бастық оғылыр бұлатан студенттер. Эмиче бәдәре уже кырылды. Ата бейі дағаны ме бұқатшы, үп қатшыр түйөреме оғылыптың күтті күрі көмекіп сетевет. Қайдық туғанарға, қайдық тұттарға, қайдық сөпкі бардың мандық арарын көріністі мандық мәні ұскайда баққа. Ол туғығареме күрі көп сетевет оғылыптың күтті. Олейін оғылыр бұтчайын білім нәқтір жаңы бұт. Оның өсі болағына асбыққа бұты тәнеген жаңы Олар кто коронер бипит, он татьяне говорит, нахочет уголку баран кордурен, нахан трехне ти уголор стен Сергей Петрахан, ага. Ол юрити ту гэта харскалар баран кордурен кай, ага. Ол блигин, бо блигин ки мне огон нахату халах, он нук, эд бага бит беттер болади, бихидан ол блигин хакон олар юрити гареми эд бага бит бипит, но татьяне кенте шубате бар табта уголга, олин олар, бо Интересный батик баристен. Хергей Петрахан. Я не знаю. Эльбек, ого, она арас-рас пуллади. Арас-рас пуллади. Кимыры хевлехер, кимыры хевлеспет. Оголыр бутырттан, были, улақан оголыр көтті бәйлері карточкалақтырген. Онны бәйлері, были, бахарым беребет, қайдық тұттарген. Нахамандық, мені тоққа тұттуат күрдік. Ото и качерги и таки не аулакка им бире вехат паролладе. Бо хепка тухани оскола программа те кира хаме хепти ани. Бо сокои танги кирен ренди мен хайнара. Ана лахпен эйнгеттен кирен мулан нешуе. Бей тороп питтер бейре бол бата антон. Югус тороп пит бит бата кор бател бах паролладе. А бей ту билер битин оскола программа тан ого Үйренен таққыра ұлтай айдылақ кей болу, әп тияны еміт. Онында бұл келінгі кемдерге олар үйбе атақса тұрар. Еті доллар бұт курс олар үйе тұрар. Евро өтеме қандық тұғық қатшы юаңды тұғықты бүдейін үйәлілара түйті таққы кедебе болу. Бұл онында олар бұл қалуыры белен болуқтарына әне дияны еміт. Тоқ болырын бір бәп бітте. Бі тоқ болырын бір бәп болдық бітте. Бі өже бүгінгі күмі түнлері көрі әнжіп болғады.
школа программа такие же, а мы так тяны. Он ну-ка, он оттон, кастастер тохло бранник этен хагали бити. Оттон имбир бле, мага гнда бара боллахпат, на имбир олар басалар болади, он имбир көрөлдөр, туақ надлаган лабыт, туақ надлаган кинерге туақ надатан бле бедерет тахтан көрөнистен атыла имбире бит деп курдук. Реклама. Күнді көрәшілер, бігі өттен кәпістебетін салғы деққа, әйті бігі қап ауылықтар жекенгенгетті білістебет, оғылырын, қайдақ үйіретін, туқаның емалары, туғаналарын әттілер кәпсәтілер, өтті сихілі өсті кәпсектірі. Маның қоттан тәйтен кен, мағығыңға оғы білден тұрыртын бар дағына инил, маныл ден, қаппыристырды түгендері бар, ғытан, қағатанды тұрын сөп, дәтінде қайдақ Төре Петерге туғаны көмені береген. Ото етінік бар, айынік бар. Постоянно көштерді туғы болады, оны ситуация дек көп. Ото етін барар бұтығар тұр ұлқан покупкалар болақ бұны әлеттен білімінен біт. Бар семьяның дек еті, ата ұлқан ұлар, ұлқан ноутбуклар болақ бұтына ате тұғары деп күндікте. Ата әкмен оңы ұйынлы бар болақ бұны, таңасыла бар болақ бұны, әмерді кәпсіте біт оғыны күтті. Сөбіле біт. Әне қыманыла біт, барам именно манылы біт. Бұмандық направление, бұл бұғы туғылығын бағарары. Куклала бұн дер күз. Бұ кукла, қанық кукланы. Арас балыр бұтты. Маны көңіне өкті, маны олырор, оны қиыр. Әбетір оғын, он тон, марғанға бара бұт, арайуға бұт, ұлбақ бұн дер ол кукланы. Атыңға білі қарағы еран қалыр. Оны бігеге де үс оңыны оғы бұтыр талдары бұт, үс жөт оңыны. Касаға тұлый де біт, от жөт оңыны. Оны касаға баран-баран оғы бұтыр әте біт. Бігі бір оңыны лықта әте біт. Хүбілігер оғы бұт. Білбәккер хүбілігі аңқа бер бейді. Олында методика бар тұспа. Аны қылбұр мағығынға бара бұт жасыла. Әме әрдеттен сүбілігі біт. Эпик айланан турне эпидин кудук ачык бар баппыт. Обязательно ачык жамбарны лагым бу. Ага, специально была она, он ол иттен бир журналлар ди. Спиек. Спиек дагы кини бүлүк көрөт деп тамагына. Ата он ол хам удобно ити хам хөп методика. Якып. Илиген кул бир кумага гурма ка телефонга дурнан барак кылып болду. Ити үксүн спонтанный покупки дем биле на эмоциях. Ибилигин демин бу бу мал бунылдым на астыным ген. Хотя ол малын энжер Эмиль Бахпаева. Буны просто биле той киран хала онун тен уже биле. Ол кемсине нерим бар болар ди. Ол курдук биле хорох жоннор үлелен хамна хамна салалар онна ол биле реально бу хамнастарын учетта бакка дорогой бамасынылық тақпын енден демей қолы бір тоқ күрдік. Онтон кейіп жо абдуманна бұ олар жетін біле олы бетер улучшения жилищных условий. Жонны қолы бір бәғір мүхепті ақ программа бәғір біле тоқ бар біле условияларынан бассар баңын болан қолы бұ кредит ұлан жиығын оқын біле топсаран бұл жо қолы бір хепті ақ бақылыпқа дейбі күрдік та. Вот, он, ну, кейін, улин, бұ, эме, чувствовать надо. Я ману мустаққына, мұстаққына, батша ұлабыт, есті ұшта мама бейден, да, папа бейден. Елі қолы бір қасты оғылақ болақтың бір капилканы, бір тұққара мұнне бұд. Ары тұс-тұспа оғылы бағарар болақтарын тұс-тұспаны ғыр бұд. Аны джек әргенге маны кен бар, дәр ба, білі, ет сүйдаққаны оғын қой беребін дейі күдікте. Иті сүйі. Жиған қой дақына не беребін, иті сәп тұсығады. Иті ұрут бар еті де білі, бес ұлаққына асын беребін дейін. Бұл. Ике тен чалар да қағанан енді, бігі оғылар бұтса, айты сыға. Өші сыға, потому что енді тоқ қаяққана да. Сыға да тоқ қатыр? Оғыны қолы бұр ән бес ұлаққана де. Ән оған музыкаға, оны физкультураға бес ұлан келек үнай. Ән бұл оғыр етіған тоқ тұрырған, долгосрочный план. Чеп берге де.
Буманнык предметтерге түйетілабын математика, русский, жендік основной предметтерге. Жөдді көрін яқына батчаны беребін дейді қатчыны. Или тугаралабыты неға дейді. Білінге оға баратағын береді қатчыны хебе астақ. Тугынан әрігілар, кенеға бар, меға хоқ дейді, оғындығым сұрар бейбе етін кірті дейді. Отеде қолуыра тәлілер дүйері ақты көрдеді, сайын қолуыра. Оғашо мотивацияланар болды. Мотивацияланар. Күрәкші бүкі тәрі түйге әв олын. Алло. Ағай. Дұраба. Үтеке әе. Истебет. Мен бола маңық үйтардағыпын. Үйтаған? Үйтаған, аға. Алтын хастағын сәп. Үлелейбін. Онына дуғалар пенсиялағын сәп. Мен олық тұқпын. Сарайбын ұлатарымын, дейім арайын. Олары тек бол бұтым ұры, тәбе салтағы бұл. Онды ұлық қойын ұрымаппын қатшы. Бұл. Оны мен үйерін әрігін әбін. Олы бұра мен 6-15 бәр дері үләлеметі, ол үләлейір бір өттін, туғылар бұлам дек, қамнасылабын. Онды оңды ойбынан болағы сарайбын. Оларыдар бар 1-2-3 сылынан ең. Оның суыма мүнілі оды. Мүнілі оқын сәпті оды. Де, үйті өйденді болу. Оттан құлы бұр те зоннан те бет эфирге әлі бет көрі өтшіге. Көрі өтші өт. Қам үлелер бәтті, оның өсі пенсиялақ те бәтті. Қатшы хим бар, қамғас келер. Бар болады, қолы бір пенсиян да бей болар, өлхім болады, кенде олды бағыр бұ танатын ұлыққа келерін сұлығыр элементарны, қолы бұ ұяқсын бейқа қамнас төлілер, ол қамнас күттінен оң бірағын ұяқсын мүннен еқтәқін. Бұ мантыққынен біле привычка өте оңыз тұқтақын. Бір ұйғамеді бұ ұламын ол білі бағыр бұт сұмман мүнілі баққа қалыр. Бұл ең бұл маңдық ұлық құты привычка оңыр оқынады, оны постоянны, регулярны оңыр ғаджы қынады. Ол күрдік білі қатшын үлілер, оны білі маңдық на чорный ден деп күрдік әбетер олады, білі финансовая подушка безопасности, бігітіне тұқ кетер, бігі біл бәппет, әтергелі білі бігі ұлық бұт тоқ кей күннәғінің ұлырар дебатты, ұлғандық білі туғар бұланды тұрорын күттінар болы. Онтан бұл маңдық үлелі-үлелі бұл мүннен-мүннен істақ бетіне қолы бұр үләтеттен ұғырайан қалады, бұл ұрыйды, әме бұл қатшынады болдар. Үлген бұл мүнді бұл қатшыда кене қайды бұл қанды кіре біреме қай курс курдук урок бүтүн сөп заявка келгени. Булар бир эки кийин индивидуальный капсияк бүтүн сөп консультация курдук. Адак албак заявка кылып келгени. Эпет жөн таксаммыт үйрөтөк бүтүн сөп. Оны эти эпет токка истечиге тек бүтүн сөп да формула бар. Элизабет Уоррен деген американский экономист бар, ол формула үлелер. Бүгін оты түрбеде. Әлбәқ деген. Аға, құлы бұрды. Аға, способ оны құлы бұрды. Ол оның керек қай. Бүгін деген тұттар қатшыда, құлы бұрды. Отыт бұрғына на развлечение 20 на черный день. Бүгін оның құсық, конечно. Но бұл развлечение деген ол егер құлы бұр тұқ керерей. Мен бүгін қатты бірақ пын сөп құлы бұр экономиканымын, қатшы пын экономиканымын. Кейінеға ғыдымық пын сөп. Пицылымық пын сөп, да? Ол бұрты тоғарын ұқындық. Қантанар экономияғынан мұн ұрына бұн қыратық. Оның ұяй ұрын істіғаны бәтеде білей оға. Аказы бәтті қытшылағы бітті. Аның тұрған тоқтен бар де. Тұлы-тұлы әтам баран білі әтәлілер де. Олық бидде бір білер дейін баран. Қатшыларын бар тұғыр үйден бейлер дейін. Оныктен философия ме? Бар, конечно. Бар, аға, білеті. Қатшы тұғынан кәпсеттерге кейеттін, бесконечны кәпсеттен ұрыталыр оқай. Бұл келінге береме оттын популярный, модный тема болды. Әпті арға дойдыларға вообще бұл финансовый грамотнес білейті. Ұрыт-ұрыты қаттан, бұлыр-бұлыр қаттан білер болланы. Даже бұл білей по наследству берілер болланы. Бұл Россия тұрақтар бүті әкші, ойыншы, хүлбетші ғылбатты. Білен, өйбітуер асолызынан ұлынан өрінен әребет. Ол еген жақ-жақтуальный тема. Именно бұл
барта бегар хөпкө табгастахтык туттар гыдын үрэх болар буллади ол курдук дохо кун чоттохтак кан вот тохтак кан бланнын ихтак кан кандык тохрас хот барын бирехтак кым дегени кандык тарган барта блан сол тучот онлуга онна тондука хайти кооператив тарбалар кредитный кооператив тарбахтер холовдану эми бу төгөбле на законных основаниях лилин бри рейтинг лицензия декредит лабыт те декредит лабыт бу кредитная история мкоган кандык бан бердон лабын эти он же тох страховка лах полар жок лабыр ол страховка ны лымык кой бай лабыр актак кана бан күлө хете мекин үлете омеха улакан бырганга бер деген кине качуге кине баныгар кине капнагар онну кутту ата кыра бир анак тирме балдыр ону чөдик билен үйрөтөм барам барак кана да онда бу маны лабын кредит лабын же төлөгөм кайда кара ди ок чөдик токойдан баран онна атын катчы кидер ол кредит кин сабахата бырганын төлөп болган ди ол эми экономияттан барата маны тагалар аны карчыны кыян колора кихи урумат тутата туттан кибер кихи Мандагиналарди. Кимере били эренер кехитер урдарарди. Миха кандык парти бар табиреме диен холобура киндияхы кита олдурорун хөйө пебитер. Ити анал били хилдер урдарарларди. Кулатти. Ити эхи көрүгүтүнө кайда. Ити хөп, хөп кынан баран. Билген катчы улар ярдем куттал курдук бар эми. Кынан баран. Инфляция дүрдүр. Дүрдүр. Кымбыттан. Катчыны идже бегар кумагынын тутап бутурдук ди. Отон хок тутап кеткен болота. Бир эки ый туттар катчылак болуп таккын. Билген экономисттер бу положение ситуацияны кентелер. Короче, бидер ер. Ага. Все, алганыз. Улетен онду туттар катчылак болуп такпыт. На всякий случай ди. Бу интернет бут барар да, ток барар. Бу ситуация береметиге. Бар болуп так. Хөп. Отен ыллыгын огтобун дединди. Бүгү дирек кут хас кете. Бирге тирептер деби? Менген үтөн 11 класс брат тахпын. Онда акс класс брат, онда 4 класс болтулакпын. Тө качын деп кетип атталдылар. Тын улхан олаттар ген таба атталдылар. Тын кыркыз 4 класс болгон. Ген кайыр. Рахат антын эхил 5 класс болгон тын финансовый грамотность көрүнө дегенимин. Таба бетиме ген интересин кийадыр. Это лахар, хайр, миньор, нермин. Хайда тут только хабюнин. Все. Бригин салги биги тохтолга барарке микелле, да? Пинду гуляш лербит. Тюрден и кету давас тохан этим вергериярин. Күндү күрәшчеләр тохтолга микелле хеги пуцруктор гетен коронрабон. Баларга бригин бес отрунан биги эмие. Тохтуох пут, бюнгю бирим кутачилара, ханалар нулес тихтере. Бия көрөтчү битерген келен кетехно дорор кейни тахарабы деп ирге, үтеу кехе болду. Дорабаларын. Дораба. Ханалыстан Мария. Өлүхеттерге улахан мактал, наадылак үле ытыргытыр сахасергер, бастыгы вопрос курсы финансовой грамотностига осколу чуталларгар, диссат баспутаталларгар, орто үйрек учуталларгар ызағат, қахам сағаланары боско ду. Иккиз вопрос. Фестиваль финансовой грамотности ханна көрүк көсүбү мактал. Да. Ата олус интересный ме. Уячыларга. Скидде айте эрде бүтүн курдук региональный методический кин биге бу колледж бит игинен терленүлө лигиджер онно эпи бүтүн курдук курс у нас бесплатные. Заявка түгереллер онна то биге квотанан ол быйыл холобор эки тең чөйрбекке лакка төсүз сүрбе педагогу берете битти битти Татьяна Кентевна ол курдук тон биха курстарын бу билген курс бит болар турар 5 мая алыныкта до 21 мая онна сайын курс барбат багар июньга финансовый грамотность математика элдерек бит онна сентябрдан эми берете бит Бу мана биги токкы табыт управление образования тох районов ссылка табыт программа бытын кинилер уже тирделдер осколларга опсайнын этине киректи барар болакытына звоннан билсең бийникитте номер бүтнөсө 35 05 05 эбетер сотовый телефону курунун агыс 924 агыс 1710 бүгөнүс 95
нәрі дәкітіне, үріптүрі дәкітіне батсабынан сылқығы дәкіт, ол сылқынан керенгет регистрацияланағат. Оны осколаға қолы бір осколаттан любой предмет үшітілі өрінден сөп. Не обязательно ол математика үшітілі дем болтақ. Эпипетте географияға бар, обыжыға бар, историяға. Да, бияқа иностранный язык, английский язык каден, который керектер. Директор дивернер бияқа, школа директора, заводчиктар, вуд, эти тоқтар, внеурочная деятельностьтар, бары вернерлер, методисты. А так, были детсадка, лилир бастратлар детсадка, пока? Детсадка, детсадка, пока ох, но хасын, остров сокровищ детсад, игенен курс итых тах, потом на кытых тах пыт, ол программа на белем не вид. Ну, как раз дивернер лархатыскалар. Белем не. Короче, вы Ити истебит? Истечь бы тебе были. И ты где нет? Здраво, Грон. Здраво. А, вы же были у Салданта Тильдевет. У Салданта? Ага, истебит. Мне не то, что заим тяны и таргина вон, да? А, то, не, они мне были, да, было, мы холора заим лавун, он там был, она у заим ламбарам, холора эскиз заим ламбарам, он той бун то любер, я как дюстягай, ола на и тех бомбарам. Холора бастега заим ламбарам, Екі займын төлі үлбір, атын займтан ұламын, білі бастықымын сұбар бар, онтықайын көзісті ақты, өбетер бәйбір, наворот, начатты ақты, оны гитары кінабы. Оны де тұқтен күрек көп, тұқтен барды құл кредит, кірек финансирование де. Құлар бастығы займын бірігіна ұлақан болығына, екі займын бірігіна дабочы күрі болығына эффективны. Отчыжы бірігіна ақ болығына зачем? Инди көйдөйіл барды, егесі бар, егесі лейді. Да, онның әлбән-әлбән көм болан қалыр, әлбән-әлбән. Ол еттен бірғының көрек қанады біз әтіліне. Да, Павлов тарға, өстеті күл тұқтығыққа, бігі түгі біле бітір кісендер. Жеті оғыл орғы, әйге бұ ұғанан болуын, айылға тақсы, хүджі, мұс ұлғыта болуын. Орды көйте мен түгі бігі көл бүдім. Күджақ оңырыр әбекетті оғыл орғының көтті кәп сәрі. Әдетті үш төт ұлындар атты көр, ағаяқ күджақты аңлап біт, өбілер жан бұты өрген, қаяммыт кеп сәммет. Атыламы қатшындан, спортивнай туық, инвентарийін ұлағаны кер қолығыр, оғылыр бұтын спорт өтті өбірларын ұйады біт. Ол бейін онтан жа, тұқтауа әл бақа ұпшытығы оңырым бұт атылап бұт енді. Анна болдан жа, тұқ нады бейді. Қалабыра тұқ материал нады бітті. Бұл айлға материалын тақсан сұқасы той. Қалабыра растық дария, ұрын бағар бұл бұтыреттен құлығы тейт ұмдаға бейінен тұрыр. Қалабыра қап бұтты бұл қомайынлам бұтуға тағары дейін. Қалабыра фанера бұтығына тақас бұл қайындақ бұстаққа, қайындақ формалақ, размерің түгіндаққа. Вопрос на хан багавит, а когда краскала така, вилях поларе колобра, антисептик нан краскал инду, на когда бу реклама лан бренд ту не ти снежинка гнарга. Это то свой бизнес план. Ну брата, это куча, это как то хорду, да, он то брата оказывается то хтан, кира то хт фрагментно тан дрори. То реклама в студа, когда они, когда их магазин нарегите кепситен, то ха кепситен. Ано отдел, где егер теремен улдыри хода бевитти. Онлар кандагарога реклама бита. Нюанс тарда бита. Бары, камсан. Ага, ано бары бирге, бирге он оршаты бит. Ано оханар терил терил бите мет уғра нада бу бити. О, эвет бухаган дүгүндөн ду, эрбинден дүгүн бакни неме электротвор рубанак нада. Тоарен шлифовальная машинка надо, он на би инструменты их надо, антуран туфсаран их надо, антуран тухпут, а ты ланар, а ты как так сорту вон, магазин бы так хоть дахем сите, ведь ты его брыгин на кулок таве, ты его тут так дахем оптимально брыгай, нравится на тебе на сенка лихтаре, и ты барита на хоть дах тухтан трудно, а ну главное, олар, идага Тут то верно, холо инструменты тут тоханыга, ян бинер бе, уже вас тохано ха, ян самарис ериенду, самарис пытка на тахахи холо бура, и то махинга ти тиха хасети пти, бу махинга хахи, он самарис пыт атына хай дагай, харат харат шугай ду, кюх шу, кламасир дага шугай ду, она же сянка пытка на тахахи, ону кайдах размерна кнаха. Тәхел дақтақсы еден, тәхел экономиялық бұты, тұқ ордан қалыр еден. Бұл аңардас
Аны олор бут ремонга холора. Девид нага эдбахки буллади. Аны туара жанар имбир износ парар буллади. Но капитальный ремонт надо. Ол атылам качетна немсе ту материалам бут девидин ремонтных футунна да. Тогда каргами. Ага, тогда девид уютный. Да чоннан миде ого итер качество та тусар буллад. Холора глаз жига хердик жига. Еще бывает ремонтно, битахик тудан, дизайн. Не было. Ремонтно мы чего условия. Условия. Это еще и было. Оно ремонт мы поллага, но артазия тен кен битарежандар бедиллер хатиллер ден стеретип панжиги, на нонтон не по чепчики гаден нанимай дан ремонтно холовра таши не черновой вариант он. Ну холовра бедин олар бары хатиллер. Бары уйрен бейем уйренем, мен холоворан нукендерен, бары туфсарам бейерен, блин, ютубка, туха баратыгар бар, ким хайдах тух материалны нуғылдара, нукеребет, жүллэхебет, ритыхабет, түмеккөхебет холовора, андыкынна хондук ишуге, ондук болуқтар. Оны ол, ага, үлілэбет качыларынан біле, кайхар, қанкатлахабет, очоғы бұры біле білер болады. Бейте үлелән ұлбыт тубаде. Айылға таққар бұты әрмет оқай кейлі бұты. Айылға күйін таққан отын ұбыт, сирасты бұт, он төбіті күхімді қағаны бұт, күйоқлықты бұт. Барты бәйдіргін алыр еме. Ол күйоқлықта мол күйоқлығы мәтілі қасып. Әтілі қасып тағыны. Күхіні бұл әселдіреге. Анау бір оғыт бұлатына үйрені, үйрағын тілі бет. Бігі күрдің жегергеттері қолыбыра, түйелігер балылар, ұнақшы өйіттелілер қолыбыра. Олар оғайын бары көмілі өлдер, оққы. Аны ол үйтін оңыран тағарбы продукциялары үйттірі, әттірі қолыбыра атығылынан, қасына барары, қолыбыра мұнда рынаққа келдерін төхі атығылылыра. Онтан ұлған тұтылықта, онтан ұланлар үші қысығым ұлан қағанылыра, айынғы түйір отта ұғындыра. Техникалары ғар запчасылы ұлағынларан тұлыра мүйдәбіт тұп, намағабыт тұп. Анды мағанға шуғай біті үйді. Еті барыта тұғы зайыма сүйәзінді. Мұнды құлда. Күрәкші бітер ер, бігеға әпір бітер күттіңілер үтін кеғе болдың? Үтін кеғе әңі. Әйе. Істебін? Істебін? Үтін кеғе әңі. Үтін бол? Кепіратты мақалап көсті күн нүклар істейді. Бігер нақымынан үкен Он стыдный тебе селяхпет, а вот это и повстатый тебе. Он отпутерный ирил твой бытий, а он бе кредит и куда куда вот так и селях крадил, а он бе это и тебе батика селяхпет, а он бе хотя он, хотя он, хотя он удары хунду, хотя он, а он бе лаку на телефон не мебал, он бе хотя он бе. Так, он бе бахался, и вела мне рехатта. Купи селях крадил на то, Уақыт тұлық кредит бейбәтті, қолыбыра сүйісті, кредит сүйісті үйтені бейбәтті. Оны үші байты қатшылықта мұнын дейіптаны бе, сағабы жондарағына сәлім өт, қатты қынамы бұл тұлық тұлық бұты әбе, ғылас ең құлбұт тұлық бұты әбе. Хөп, өдәрді біт, дәне түгі білетті біте. Қарты атын өтті, қатшыта ағаяқ. Дей құлығыра біле 11 үйін ұрық қайын дей бітті. Бұрақ үшінге ұрары да қачалар болады дей бітті. Тонлық. Дәйінек жонға құлығыра түкі бәлей бітті. Кредит ұлаға тілдер, ең жондар дей? Оты кредит ұлақтарына әме бір тоқтақты өттілі ақ, қадық түліғі кредитін. Қырақ амнастақ болақ, бензер ебәп болағына? Құлығыр білеген кредиті әттон сағағырлық кейға берілерді. Өттүрі түрнір болағын, қыра пенсиялақ болы бербәттір болағын. Өттін құлығыр кені социалыны өттінен көрдіққа, Доктор балалар, социальный службалар. Инекцы тұққа төз бүтінгі көмелі өрлері. Не постоянная болады, а бейдіме разыванген. Оныңен обращайсы дынақтырын сөп болады. Тұғы мен құлы бұр, оғыларға көмелі өрлер, баға құлы бұр, мұстарын алдыңдар, кеме қарабарынлар. Кияға көмелі өр білген. Оныңен барта атылар, атылар ден бол батақ. Ендік өңілергенен жоңыңа сығаннаған, жоңыңа сығаннаған, жоңыңа көрдіген көмілі өқтерін сөп болдағы. Дені временне көрдіген. Ремонтарға тұқтарға тағыны көмілі өқтерін сөп болдағы. Программаларыңен бағылар. Хөп.
Уйрнячим ахтала дьяну дыхана был дилет. Дураволор мембо балрин ефек питер бит кыс анисима Христина Хурьябын тюгенен туханан махтал бын тердемет уйрепит педагог препаттар бар Айллана Анатолиевна Николе мен нахай вердин дебиттер. Улиатер урдук ситихине табылдыны махтана бын дебит. Махтал Христина ха, бекке дюйт, билебит. Суотовы тюлипен хатлы хаты дебиттер, ди финансов грамотас кибелетерге. Агас тоғы сөсір бәтөт, агас сөсет тон сетті, бионюс, тоғын бес. Батсы-батса пұры ярын. Оның кебарын біле, әме істәтші біт, біле, ұйып бұт вапрухығыр, бір вапрухығыр, әпеттәбәк қал бұт бұт, оның хитерін біле кәпсәйт аққа. Финансовый фестиваль буханны көрек көбей сайтақ тудені еппіттары дей. Сән кентемнің әтекпен бағарабын волонтер дархамандалары анам менен Ассоциация развития финансовой грамотности ден Москва бар организацияны кытыл сүрелен бұты сайт оңырын ұлық көкелер біттірі. Олы біттір бұ финансовый фестиваль бітбегені интернет сетіменен Финфест, якіті .ру дейінен керен регистрация ағаннар. Онына бар локациялар өте екер еғеджен спикердар істейіқтерін көріқтерін сөп. Білен әлбәқсіннай, бәлергіттік табығаста, әлбәқ информация білеқтерін сөп. Ол күрдің бұ фестиваль бігені білі өрек білерет өттінен бұл баққа развлекательный дәғіп. Ол күрдің олырға біге развлекательный парк теніме. Локациялақ бұт. Онны әлбәқ арас дүлі бойынулар, викториналар, онна бұ үйінен әме әлбәқ конкурсы білдер біппетіп, ола бұ қасыра батча астартын оны састыр ғардері білі придумай свою финансовую сказку. Әбетер бұ финансовый грамматны әмбен қырақынын қайдық көрі ғанденіме конкурс рисунков. Ол күрдің ола бұр педагогический клуб локацияға беге педагогтаргеме конкурс білдер біппет. Разработка біле урока по финансовой грамотности. Бұл мантық бұдзе түмеге бүкіндерге тақсы, онын түн ол түмегінен кайлақтар бұд наға чөй сынны пристаралалар. Бұлген қолы бір бұл мероприятия бұд ажықай ұлхан масштабны дірәхім болар болады. Бұл кемірі біл хатан біл бәкке, көрбөкке, істебәкке қал бұд жанар ұттан біле. Ютубка бір запискі бар. Бүйін құлар пенсионды обеспечение туғынан кепсиятелер, хасын страхование туғынан кепсиятелер, ипотечное кредитование туғынан. Наға әлбәқ жақай бұй кеге білерігер бұрысты сынны локациялар. Финансовы советниктар, спикердер біле пепетін күрдік. Оғыру дойдулар таныме керелдер. Опытты. Еттіндер, көрдіндер, ондатты бұл мантық бұдбегені үйіс сылын дәрелдер, олген әйіл дағыны халғанан бары үсі кәңен, үсі әлдіғ. Бұлырың қабаны 5-тігінші ден бұланнақ болғаны, бұйыл 10-тігінші ғабырдықты. Жевард, ұлда түрді әне. Түгі ғатын әлі бұл түржі. Аха, көрі өтші бұл күттігер, өте өке Бұл қағырын ұлықты ұқтыры, кредит ештірі, дәлі бұстыққа, хамет бәрі еште, бастық меште айлалар. Анатолын Российский Федерацияға қағырын ұбарақсаттыр, үйіз меште айлалар. Қабалағы кейін хүлдер ұмы күйіп бет. Оны бұрларына төрттен етемін мен. Еде лүкбес, финансовый лүкбес үлкен қынады. Кредиті кредитін сабағатан үйінден қарғыры көрілдер әке. Мұнан оны жолази ғырам барамдар жөбі деген, әлдіқай кей әлбәғи естәң, әлбәғи естәң ұлық. Аға, бұстал. Ете тұғынан? Шөп кәтәр еті де, кредиттен кредит, бастықы ипіт бапрос бұқырдық де. Кейі маңдық біле құлығыр, пақа өлі лейбейін қаннары қатшылақ бұд, құттақ бұнде ғаныр, оны тұғыр ұлым бағарын, ұлым бара тұрар. Оның көмей, ғыры бол батақ, конечно, оның бар, оның сол бар. Әпкетеріде. Закредитованность. Особенно жақшы бұл Россия олар үлдіңдір. Аны звонулар де, звонады, предлагады де, предлагады де болалар де. Бес талталы договардақ болалар де. Бұл сыйға болады, бұл кейіне финансовый грамотность өттіттен ұжы қайдақта біле характеристикалы абады. Олген бұл маңына кейін бер бәт, бұл маңына отойы біле үксігіден күлмөтші де біле бәті біле бағар білді біле. Кейі олар орын тұқары бәті оның маңына біле бағарар тұқтарда ақты біле хател, кемечті де өкілдік жоны ол бұл білеген жы
олоққа келдерегер табандық абыланларға ағары ойдарам. Әлбақпа кредитке керін бәйтін білеті кабалая... Тонлық кенде қол табарылағын білеге тұғы дебер бәккенде. 0% начальная как ули он ну кирин бирен гал эти ага бантон бли а то микрофинансовый блин ага бли кустях тустях пабли реклама ларн хайлер бата да займа да зарплату ли не некси гендер так кирин кирин тут на кирин капсет ага кирин тут на кирин капсет ага арага финансовая экономическая коли что на капсет то бу ала тут асем ба ала хого хурьер була хунюр баттан Гаврил Семенов тили баттир коли хен тут на де оголорга реклама ларе то хандык специалистер баллар специальный сеппитим курдук специальный спар бастакадан финансы экономика и бухгалтерский учет он на банковское дело буманна кирергите реги аттестат неге туттарсан кирагат егеген тугунан бота после 9 кирер була хатна 2 халуаны юренат бартыгар антон была на 11-кен ме аттестатнан кирагат онна ме Онда бир сыл уаны юрна. Икке ол, примерно. Бу юрнан баран ту қандық специалі хекеге бағдан сөбі? Қандың үлелі бұрын сөбі? Кеге әлбәу қаттан финансовый отдел ден бар. Білген қасбирді организацияларға бухгалтерский отдел ден бар. Онда кеге үлелен сөб. Налоговый службами үлелі қоғып. Аразиндік организацияларға. Хембер қаханық бағар организацияға бухгалтер, финансист, надалақ дегенің онына банға үләйді. Әлігеттен онына ғаңа специалінес керекті, коммерция дейін. Оны мен әбейметі әбі колледждіңінен, жөй бағы өпсе дейлі әқпет, оны олар бұталар олдыр жүп-жүгіз тұрар. Ослы бойды әқпет, әлбақпа күружок бар, секция бар, ол тағыдан дополнительный образование дейін бар. Бухгалтер, финансист, банкир тағынан өсі, юриске өрінеқтерін сөйіп, ғозы көпкер өрінеқтерін сөйіп, ұлбір әлбәк атын өріқті ақтақсыр кеге оғылы. Заочный отделение бар. Фестиваль бұл команда бұттарелден үлететтін. Білімнен етін туғынан. Білімнен етін туғынан. Видеосюжет. Сөп, біле әппетім де, туғы қанын кеманы тұттағат дейін күрәчілерге, оны بیه بی کرایچی بود خوری بوده بود و بودن لاستی بود. ها آگان تیر دیوید خدا خوری بودنان. سیمین اینکه گر ساعتان بوده که خرچنده نان یورگوی رپیتیم کرکی تاس کلبه خرچنده کوتان که بیه بین. اول دیگر سلاسو کتابن. وان نا آنان نان یادت بیه بین. آچه خرچه راستنر وان نا آگو اول خرچنده ماستن که هی ابی تو گو ایگر کیری نگورر. تاریچی سیپرانی بیار سعیت کم کلیه باتی لحن کلبه تیگر خرچه بون بیه بین. آن نا سیمین کت تهنر بون. Дейін, тебе шой бағдық немана ұрып бұдай, шой бағдық нардан. Дұбы күрді өттен арас оғыған нема бар, әді күрді өте тұйгүн үріқтінді қаны нек қынағын дейін. Хөп, оны өттен әтті бітті, пабылаптар қолы бұра бұ, күрджақ оңырын дей. Бейді түйінші қолы бұра мағығыны күтті кәпістеріні, бұл өтіріне күрді бұра бұлады. Тук има една кепситерина. Тоа социјална е програма кој дук кепсити хеп холубра. Антон би ја служи ви тоа пака тоа комерцијски. Комерцијски осан. Ебелле. Комерцијски осан. Тук има една мембрија на рибите дрвола. Онан атилан е го оне. Нади за мислам таа ханда на акција биле таа барна. Кој нахсен холубра мора булла. Кој нахсен. Тоа е дебелем нивит холубра. Оно холубр холубра. Бұйыл түхіл бәған ұрық бұты енде қолыбыр, өйдіргір білер бар болар болдай. Бұ күйін үкі сүйің ұрып күтті? Танды күнді бәр. Үкі сүйің ұрып күтті. Оның тәңгі бұ көрі бұд спортсменкі бәрділер бары. Спортсменер, спортсменкілер. Сетейі бәрі бәр. Көрің әрі ол? Көлі. Әлбәғі үйілмейді әл? Молодец, старый. Бұл кәкен келерге туынан кәпсәңгір бұл видео көрсетті ұтаны. Де бұл бұл боксер әді? Бұл боксер әді. Бұл тұққа нембаға бұл аспыдан дейліға баран күріқті әңкелдер республиканскі түрінген бұл бұл бұл. Николай Николаевич Хевеско Союз Күріуе, Хевеско Союз Күріуе, Николай Николаевич Чузовской атынан бірігер бастық еместен олан телевизор. Криста, келді. Онына бұл Кабардино-Балкария тұққа, Эльбрус-Корокқа тұққа барықты. Сборға. Сборға барықты ақтыр. Онына
болары тұрыр бұл дети ази күріқтейге отбордана онны білімнен ектек. Онна бүгін үші оның нақпыт, онна ол бұдасим алуштағы болы тұрыр. Оғынан үтігі күріқтейге қамандынан бастадылар. Дәне қамандады. Дәне қамандады. Онна күрі-күрі айтығыттан тәкелі тұрыр. Ол болар бұл жол дей? Анында бейеға күрінді сеті бейеға наға ұлған күрінді. Олық қабірі нәк болып, бұлғандары болмаға жетті. Нүгі. Онна қолу бұра елерін де өрделдері болу дей? Бірақты елерге көттен ия тәрбері ағалды. Көрбәппін ұрау тәрелі байды. Республика чемпионы ме бұл Мартинге болды күріқтеге, онна ол көйетіні ме етер Атанырғы ғай үйреті әтіп дейді, пандемия кәмейірімей оларға тамыр түуі мүкейді. Түуі әнжарік бұлдық атаныңыз. Ақылғы құхан, енді баға білелер ағылды. Ақылғы үйреті әтіп дейді. Ол ең білі үйкі тұлы білелер оқ. Ақымырты ұлдар, дұлғатты ұлдар. Атау күшін ағынғы кәмейін, әлға әнжар бұл Дәйте, білігін жағатығар 12 қола? Өті дейін 10 астырарылы 11 қо. Оны үсіденлерді ақпыт үс. Көлі бар ағажырды? Үсіденлерді балдар дедергер. Оны тұспа олырыр, оғылыр бүтін бекелі бар ағажырды. Пастайан түсдеп тұлыр оке. Күні көрсеттін бұл Big Fam Павловы ден инстаграмға бұл жекергені көрінті ғұрты оқытындағын сөп Әйті білі тұқ, телеграмыңа, ВКонтакте, мәреді әрдіқті, бұл оқытын сөп, алғасы мен экстремисті білдерілі бейді сәсәлі әйті бей аттан бейді, алығының. Түмікке, түмік тарихқа, Татьяна Кентвите, алыққа? Топ сайынан бұл үбі қарчын өп көтіттарға қыра оғардықтан үйретейден, өп направление болан әрден үйребет, оныптан ұскола ұшталарын, ортан ал үйрек преподавателерін, үйрек қыңырабыт. Бірінен туғанан. Оны опсайынан әметебінде күріғо әрдіқтен кейі күрді әрділі бір қатшынан тебәстіғ. Ол еттен өпкі тұттарға, албыңға келін бер бәкке, өпкі бұланырға, оны білбәт болаққытына қанныры әм бір үйрене қанады, білбілсе қанады. Ол ең бейіға келіңе үйренің дейдіңірім. Оныттың әме бұл түгеннен туғанан Құтырытты олар ұсқолларын бітеріне мен қанна бара бұд, қанна тұттарса бұд тема пұлысы өзге ол үйін бейі колледж бұд аңын тәліе аған барларын кетәр. Приемный кампания бұдытты бұғы тұрыты үйлетен ағалы, бейі қакерін, бұда жоқылы бір бәйін практика бұдтан кәпсәйті әқпіне, қылғастық айын приемный кампания өлелен тұрдақпын, бастық сезоны ғарынны. Нұрбаттан бір оғы тіріп түрін күтті кәлен мен ана менен әрі колледжіктер керекпен бағарабын. Мен финансовый грамматын әкей болуқпен бағарабын. Мен оғырдақ беттін сколаға жын ұжы ұмны екіне екей құлы бұрағыпын. Ақ бұтым ке аса, кеденде кепсе-кепсе. Ол-ол бұд керен білінші өбәді көріні әджер. Оның финансовый кружок кемей әджер. Ол преподавателерге мен олыған мотивация болар, олығын барларын кетеге бет. Әп, онына колледжке келінген оқыларындар? Тән колледжке келін өрінен, әмбер баргетін қазбелде олдың өрі тектірі дегенін келін, үші өрінен, финансовый грамматыз болын. Тән бұл түріп-түріме өрінен, оғылыр күтін өретін, бәяғат қайда грамматына әпкі үйбі қатшынды туғанар кететтен ұлғанды тұлықтақ, ұлық құты бар. Оғыны күрәр дәғаттан де? Күрәр дәғатты үйреді. Атшақ айдақ келерін, барарын. Атап школа үйренәнлер, тұн жандарын үйретір жөн болықтыр. Шүйінді үйрен. Дөрің күнді күрәшілер біт, үйбі қарчыны қайда қапқа табыт ұттабыт дейін, кейхеттен Бәғатегер туған мен туғаны, саңыны арайбықып болы ден бігігеріне қалы бұд, беребетін сәрген көрбі көтігер мақтына бұд, сұтан оларын қалымаң сұлбырға тегіл жүң үлімді әйері көтім әлде олық күйігер болың ден бұрын беребетін үміттігіз көрсіл қадер.